Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan kembali lagi di channelnya Fatima Azakia ya. Sobat, kita kembali lagi dengan akan unboxing dan mereview cara penggunaan dari Fetal Doppler dengan merek Bang Lijian dari China tentunya ya. Tapi sebelum itu silakan like, subscribe dan juga komen agar channel ini dapat memberikan banyak informasi seputar barang-barang yang mungkin Anda akan gunakan dan mungkin juga Anda miliki untuk kedepannya. Untuk kotaknya berwarna putih dan sisi-sisinya berwarna pink. Keterangan di bagian belakang bertuliskan bahasa China yang akan sulit banget untuk kita pahami. Dan di bagian depan adalah merek dari Bang Lijian Fetal Doppler. Dan ini yang kita dapatkan pada saat Anda memutuskan untuk membeli Fetal Doppler ini. Yang pertama adalah quality control yang berbentuknya seperti kartu nama. Tapi ini bukan kartu nama. Ini adalah quality control dari barang ini. Dan ini dia adalah manual usernya yang berbahasa China. Jadi kita tidak dapat mengetahui bagian-bagian mana dan tata cara penggunaan dari Fetal Doppler ini. Cukup disayangkan ya kalau seandainya ada tutorialnya atau manual usernya yang berbahasa Inggris, maka akan sangat mudah kita memahaminya. Untuk Fetal Doppler ini dari Bang Lijian memiliki kode U302 berwarna pink seperti ini. Untuk menghidupkannya, Fetal Doppler ini ditenagai dengan 2 buah baterai A3 dan pada saat Anda ingin mendengarkan suaranya secara private, Anda bisa menggunakan headset yang berada di bagian atas dan ada speakernya juga ya. Ini Anda bisa mendengar di sisi sebelah depannya. Kemudian untuk frekuensinya, Fetal Doppler ini dilengkapi dengan 2,5 MHz untuk frekuensinya yang dapat mendeteksi suara di dalam perut bunda semua yang lagi isi ya. Biasanya untuk mendengarkan detak jantung si dede yang ada di dalam perut bundanya. Dan ini adalah baterainya di bagian belakang. Akan kita pasang 2 buah baterai A3. Setelah baterai terpasang, jangan lupa menutup cover dari Fetal Doppler ini ya. Dan untuk menghidupkannya ada tombol love di bagian tengah. Dan pada saat ditekan untuk sensornya, maka akan terdengar suara detak jantung atau suara hentakan tangan dari speakernya. Dan ini dia contoh suaranya. Dan Fetal Doppler ini saya beli dari Lazada dengan pengiriman dari luar negeri. Harganya cukup murah ya kalau kita beli dari luar negeri. Anda bisa melepas dan meletakkan sensornya yang berbentuk seperti silinder ke perut bunda semua. Nah, tombol panah naik dan turun yang berada di samping itu adalah tombol untuk mengatur suaranya. Mau di volumenya maksimal atau dibuat minimal. Ya, itu ya bunda ya. Jadi untuk penggunaannya jangan lupa Anda menggunakan jeli pada perut bunda semua agar sensor yang menangkap detak jantung dedek bayi yang berada di perut dapat ditangkap dengan maksimal. Nah, itu ya pentingnya untuk menggunakan gel Fetal Doppler dengan merek apapun itu ya. Dan fungsinya hanya seperti itu aja. Ada tombol power di bagian tengah. Kemudian di sisi kiri dan kanannya terdapat tombol volume. Seperti ini ya. Dan kabelnya, untuk kabelnya dari Dopplernya ke sensornya itu dapat Anda tarik. Bisa memanjang sampai 1,5 meter. Seperti ini.
Dan ini dia adalah Fatal Doppler dari Bang Ligian U302 yang berwarna pink. Bagaimana menurut Anda Bunda semua? Kira-kira layak untuk dimiliki atau tidak? Silahkan tulis di kolom komentar. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa di video Fatimah Az-Zakiyah selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.